Атай, һинең менән донъя йәмле, шат йылмая һәр көн әсәйем. Ошо йылмайыуҙан көздәрт алып, тыныс күңел менән йәшәйем. Өфөлә иң яҡшы атайҙарға бөгөн атай ҡаһарманлығы наградаһын тапшыралар. Был исемгә кемдер лайыҡ булды икән? Бергәләп беләйек. Башҡортостандың Йәмәғәт палатаһы атай ҡаһарманлығы наградаһына 3-нче республика конкурсы финалсыларын билдәләне. Был награда юҡҡа ғына атай ҡаһарманлығы тип аталмай. Сөнки тап уға ярашлы булған, атайҙарҙы һайларға тырыштылар. Жюри ағзаларына еңеүселәрҙе билдәләү еңелдән булмағандыр инде. Помогал окружающим. Стремление помогать людям определило его будущую профессию – стать врачом. Медалдар тапшырыу күңелле концерт менән алып барылды. Байрам бик матур үтте. Атайҙарҙың байрам кәйефен күтәреп, Тамыр йыр ансамблелә сағыу йырҙары менән сығыш яһанылар. Ысынлап та, атайҙар беҙҙе ғүмер буйы ҡурсалап барыусылар, беҙҙең ысын ҡаһармандар. Уларҙы матур байрамдары менән ҡотлайбыҙ. Гөлсинә Йомағужина, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.